Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон литературӕйы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Сергойӕн мыхуыры рацыд йӕ фыццаг поэтикон ӕмбырдгонд зарӕджы зӕлтӕ. Чиныджы презентацимӕ ӕрбамбырд сты зонадон интеллигенцийы уӕнгтӕ, уыдоны хсӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон ӕвзаджы дӕснытӕ ӕмӕ скъолаты ахуыргӕнджытӕ. Чиныгӕн йӕ редактор у профессор, ирон литературӕйы дӕсны дзӕнӕттаг Джуссойты Нафи. Плиты Серго йӕ чиныджы раразмӕ кодта царды алы ахсджиаг темӕ дӕр. Чиныджы презентацимӕ ӕрбацӕуджытӕ банысан кодтой, Плиты Серго хорз зонгӕ кӕй у литературӕйы сусӕгдзинӕдтимӕ. Йе мбырдгонды ӕрдзырдта царды вазыгджын темӕтыл, ӕгъдӕуттыл, хӕлардзинадыл ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, йӕ чиныг алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр кӕй ссардзӕн уӕрӕх фӕндаг. Цынагъуызон темӕтӕ дзы райдай сабитӕй, райдай фӕсивӕдӕй, райдай зӕрӕдтӕй, зӕронд устытӕй, хистӕртӕй, фыдӕлтӕй, суанг кӕй кой нӕ ракодта, ус бӕгъатырӕй фӕстӕмӕ. Аланты уавӕртӕ, нӕ буц хистӕртӕ. Фысыды хъуыддаг афтӕ у, фыдӕбон рагӕй фӕкӕны, фӕлӕ йӕхи рагмӕ, рагмӕ схъӕр кӕны. Мӕнӕ кафджытетты хъуыддаг куыд у. Кафын зоны, фӕлӕ фыццаг хатт рахизын нӕ уӕнды. Зарын зоны, фӕлӕ ныззара фыццаг хатт у йӕ ныфс. Нӕ хӕс алцыдӕр у репетици кӕй хонӕм, уый. Мӕ хъӕуы Серго цы чиныг рахаста рӕгъмӕ, уый йӕхӕдӕг дзурӕг у ӕмӕ рагон фыдӕбӕттӕ кӕй сты. Чиныджы сӕрмагонд бынат ахсынц патриотикон ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Фыссӕг бацархайдта йӕ фыццаг чиныджы ирон хъайтарты рухс нӕмттӕ дӕр ӕмдзӕвгӕты рӕнхъыты хуызы ссарын. Йӕ патриотикон ӕмдзӕвгӕтӕ зӕрдӕмӕ хъарынц тынг, ӕмӕ уым диссагӕй дӕр ницы ис, Сергойӕн гыццыл йӕхи чи зоны, уымӕн мӕ хорзӕхӕн йӕ архайд, йӕ зондахаст сӕрӕнбон йӕ гыццӕй фӕстӕмӕ именно хафтауы йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад равдисын, мӕ йӕ зӕрдӕйы мидхъуыдытӕ йӕ чиныджы дӕр равдыста. Презентацийы рӕстӕджы банысан ӕрцыд Плиты Серго студентон бонтӕй фӕстӕмӕ кӕй архайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы размӕцыды хъуыддаджы ӕмӕ не нтысгӕ дӕр кӕны, уымӕн ӕвдисӕн йӕ фыццаг ӕмбырдгонд зарӕджы зӕлтӕ, кӕцы фыст ӕрцыд хъӕздыг ирон литературон ӕвзагыл. Зӕгъын мӕ фӕндуй ӕмӕ Сергойы ӕз зонын, суангортӕ ма ӕфтӕсозы куы цыди, уӕд. Ӕз уыдтӕн уӕд декан, мӕ адон ахуыр кӕнынмӕ куы рбацыдысты, бинойнаг дӕр, йӕхӕдӕг дӕр. Ӕмӕ уыцы заманы суангортӕ иу 1980 ӕвӕццӕгӕн, стай ӕртыккӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ Мӕскуыйӕ куы рыздӕхтӕн стажировкӕйы, уӕд сарӕзтам клуб «Ныхас», студентон клуб уыди «Ныхас», ӕмӕ йын уый размӕ уыди Кокойты Тарзан президент. Ӕмӕ Стето Сергей уыди президент уыцы клубӕн. Мӕ иу азы фӕкуыста уыцы клуб, ӕмӕ нӕм-иу дуне адӕм ӕртымбыл и. Мадзӕлттӕ арӕзтам ӕмӕ диссаджы куыст кодтой. Уый уыди цавӕрдӕр ахӕм дуг, ӕмӕ фӕсивӕд федтой цавӕрдӕр ирддзинад, цавӕрдӕр царды рӕсугъддзинад. Загъта нӕ зӕгъынмӕ, уый размӕ нӕ уыдтой, фӕлӕ йӕ ӕндӕр фарсырдыгӕй йӕ райдыдтой уынын. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ӕхсӕнадӕмон журналистикӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Хъодалаты Хансиат дӕр ӕмбӕлон аргъ скодта чиныгӕн. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дзы алчидӕр ссардзӕн ӕмдзӕвгӕ, кӕцы ссардзӕн фӕндаг адӕймаджы миддунемӕ йӕ аив фыстӕй. Нӕ мидкультурӕ кӕй хонӕм, внутренняя культура уырыссӕгты дзырдонӕ, уымӕй абон хъыгагӕн алы-малы хрусталы-малы фӕдыздӕхтыты цух стӕм уыцы культурӕйӕ. Фӕлӕ мӕм цыдӕр цыма фарн цӕуы цы ӕмдзӕвгӕтӕ, цы чиныгӕй, афтӕ банкъардтон, ома цыдӕр культурон ӕгъдауӕй рӕсугъд фӕлӕстысты де мдзӕвгӕтӕ. Дзур дӕ мадӕлон ӕвзагыл. Дзур дӕ мадӕлон ӕвзагыл, дзур. Ӕрдзы хуылфӕй райгуырдис йӕ уарзын. Уарзты тыхӕй базмӕлы кӕй дур, дурӕй ды хуыздӕр уарзӕгой разын. Райсомӕй лӕгыл куы скӕсы хур, царды цинӕй байдзаг вӕййы зӕрдӕ. Де взагӕн-иу рухс фӕндӕгтӕ кур, мин ӕвзӕгтӕй макуы уӕд взӕрдӕр. Дзур сӕрыстырӕй иронау, дзур, дзур рӕдауӕй мадӕлон ӕвзагыл. Алкӕмӕй дӕр ууыл дзурын кур, ӕмӕ уӕд уӕлхох уыдзынӕ знагыл. Ма рох кӕн дӕ хъӕбулы, ирон, ма разын дӕ фыдывзаг уӕйгӕнӕг. Науӕд дын фӕуыдзӕнис уый рондз, хъодыгонд ӕййафдзынӕ ӕдзӕнӕг. Стыр бузныг мӕ дын, мӕ зӕрдӕ стыр ӕнтыстытӕ зӕгъы Сергой Ӕхсарбег. Чиныджы тыххӕй алчидӕр загъта йӕ хъуыдытӕ скодтой ӕвӕрццаг аргъ ӕмӕ ныфсбавӕрӕн ис Плиты Сергойӕн ма ноджыдӕр кӕй рацӕудзӕн радон чиныг. Плиты Серго бузныг загъта чиныгкӕсджытӕн йӕ фыццаг ӕмбырдгонӕн ын анализ кӕй скодтой ӕмӕ уый та вазыгджын у авторӕн йӕ дарддӕры куысты. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон.